aytıp atırıptı. Qarnına qoymaydı, qarnına minmeydi, kókiregine minmeydi, ayaǵına minmeydi. Tolko moynına minedi. Allanıń ózi yar bolsın, GKTdi sındırıp alsa, awırlıǵı menen прямо bolnicaǵa qarap ketedi. Qáne, jaqsı bir shapalaq bolsa, minmesten hám qoymaydı Bayramjan. Qáne, ketti. Ey! Qara qalmaǵım, qara qalmaǵım, óziń qara qalmaǵım. Shapalaq qayda? Qara qalmaǵım, qara, qara qalmaǵım. Ne qara? Shapalaq bar ma? Ey! Esitilmey atır shapalaqlarıńız. Jáne bir márte. Qáne, qáne, qáne. Qáne, shapalaqlarıńız. Ey! Молодец, a. Endi men qaytıp mingizip jatsam, murnıńa mingizip jatsam ba? E, uramız ba? Baǵana shiysha qıyıqlardı qumal menen mayda-mayda qılǵan bolsa, endi palwan odan hám usaǵın shıǵarıp maydalaydı. Qalay maydalaydı? Arqası menen turǵan halda jaqsı qılıp qumal menen maydalap tasların boladı. Áne, xızmetińizde Nurǵalijan palwan boladı náwbette. Ey, muzıka. Aǵayinimiz qazaq penen qızlarımız alısqan. Xalqımnan shapalaq bolsa toqtaymız, bolmasa toqtamaymız, palwan.